Pendidikan ring kulawarga mabuat kawéntenannyané sajeroning midabdabin parisolah anak alit siosan ring sekolah. Parindikan puniki mawasana majeng parisolahipun, mawinan sida ngardi yowana sané mandiri. Parisolah anak alit majanten banget mawasana majeng pendidikan ring keluarga. Komunikasi majanten patut kamargiang becik, sapunapi mangda pianakipun prasida dados angga sané mandiri. Manut silih tunggil pangurati pendidikan sané taler ngremba ring Déwan Pendidikan IGK Pujawan, panyarengan keluarga dahat mabuat ring tumbuh kembang anak. Tiosan ring pendidikan sekolah wiadin palemahanipun, keluarga taler pinaka pusat pendidikan sané utama. Panureksa saking keluarga jagi prasida ngicén tuntunan ring pianakipun mangda nénten maparilaksana kaon, inggihan narkoba wiadin kriminal. Napi malih ring galahé mangkin akéh yowana sané kantos keni narkoba. Panureksan saking keluarga patut katincapang malih saha para yowana mangda kategepin antuk pendidikan agama sané becik. Napi malih ring masa globalisasi galahé mangkin, kawéntenan pasraman mabuat kawéntenané, mawinan para yowana sida uleng ring parikrama seni adat wiadin budaya Bali. 60% atau mungkin lebih pendidikan anak-anak kita itu akan berhasil kalau pendidikan di rumah itu bagus. Yang tiang maksud bagus itu, orang tua itu memperhatikan anak-anaknya, memberi perhatian yang cukup, sehingga anak-anak itu pun nanti akan memberi perhatian kepada orang tuanya yang tentunya dasarnya cinta kasih. Dengan belajar di pasraman umpamanya sekali ini, dan saya baca sering bagaimana di pasraman itu diajarkan membuat barang, kepentingan, apa, keperluan-keperluan untuk upacara. Itu luar biasa menurut saya. Ring selanturipun, para yayah rena mangda sumeken nguratiang pendidikan pianakipun, mawinan pianakipun prasida mandiri saha madué rasa tanggung jawab. Bayudi, Bali TV.